Hai, Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Hari ini saya akan mengajak Anda semua ke satu tempat yang sangat menarik, tempat yang dipanggil sebagai Bue Ruru. Bue Ruru juga dikenali sebagai air terjun. Bue Ruru terletak di Kampung Suang Punggur, Kota Belud, Sabah. Jom kita ke sana. Perjalanan kita dari Pekan Kota Belud ke Kampung Suang Punggur mengambil masa lebih kurang 30 menit. Sembahkan lama hidup melundak ambar bumbang tawakal ngarunan yang mahikat ikhlas serah timbangan takdir tulus berserah.